Bonjour à toutes et bonjour à tous. Ce particulier printemps bientôt s'achève. L'été approche à grands pas et nous, de la fin de nos récréations. Lundi prochain, ce sera la dernière et nous nous dirons au revoir. Mais si vous le voulez bien, partons ce jour ensemble en voyage. Mers et océans, naufrages, mirages et rivages, pêcheurs et vagues à l'âme. Récréation. Comme un vol de gerfaux hors du charnier natal, fatigués de porter leur misère hautaine, de Palos, de Moguer, routiers et capitaines partaient, ivres d'un rêve héroïque et brutal. Ils allaient conquérir le fabuleux métal que Simpango mûrit dans ses mines lointaines, et les vents alizés inclinaient leurs antennes au bord mystérieux du monde occidental. Chaque soir, espérant des lendemains épiques, l'azur phosphorescent de la mer des tropiques enchantait leur sommeil d'un mirage doré, où, penchés à l'avant des blanches caravelles, ils regardaient monter en un ciel ignoré, du fond de l'océan, des étoiles nouvelles. Des rives de Lisbonne aux îles du Japon, voilà 15 longs mois de navigation. C'est un vaisseau plus grand que tous ceux que l'on avait jamais vus au quai de Nagasaki. Au ventre du navire étranger, précieuse soie et fine porcelaine de Chine. Les rêves s'incarnent, l'or coule à flot. L'océan, déjà vers sa narine, monte en souffle puissant la grande odeur marine. Henri le navigateur, souverain du Portugal, lance ses navires dans le galop furieux des chevaux de tempête. Seul, il s'adresse à ce mirage sans mesure. Seul, Pouchkine fait ses adieux à la mer. Adieu, espace des espaces, pour une dernière fois mon œil voit s'étirer ta vive grâce et s'étaler ton bel orgueil. Telle une fête qui s'achève, supplique d'une chère voix, ta grave voix, ta voix de rêve, j'entends pour la dernière fois. Comme j'aimais tes indolences, tes fauves pas, tes rythmes lents, l'intensité de tes élans, l'immensité de tes silences. La frêle barque, ce berceau, sauvegardé par ton caprice, s'en va sans crainte sur tes eaux. Mais tu te dresses, tu te hisses, et engloutis 300 vaisseaux. Éole farouche chasse le héros. Va-t'en, car tu reviens sous le courroux des dieux. Alors les vents se déchaînent, entraînant Ulysse et ses compagnons très loin d'Ithaque. Cette route les mènera entre deux écueils. L'un dresse jusqu'au vaste ciel sa cime pointue. Un nuage l'entoure, bleu sombre. Aucun mortel ne pourrait y monter ni s'y tenir, car la roche est lisse. Scylla est immortel. Le seul moyen pour lui échapper est de naviguer avec vitesse en passant le plus près possible de la paroi rocheuse. C'est une créature monstrueuse, dont le cri retentissant est un aboiement qui résonne sur les parois de la caverne, un mal éternel, terrible fléau, réalité sauvage qu'on ne peut combattre. Ulysse se munit de 2 longues piques pour affronter le monstre, mais en vain. Il perd 6 de ses marins et donne l'ordre de s'écarter au plus vite du rocher. Charybde, fille de Poséidon et de Gaïa, était perpétuellement affamée. Un jour, elle dévora les bœufs d'Héraclès, le fils de Zeus. Celui-ci alors la foudroya et l'envoya au fond d'un détroit formé par un bras de mer, en face de Scylla, qui s'y trouvait déjà. Elle gît dans les profondeurs de la mer, telle une masse liquide, descendant et remontant par mouvements de remous en spirale. Elle engloutit l'eau noire 3 fois par jour, elle la vomit. 3 fois elle l'engloutit. Elle engloutit les navires 3 fois par jour, puis les recrache 3 fois par jour également. Ce gouffre, cette fureur dangereuse des vagues et tourbillons de la mer, est d'une force telle que Poséidon lui-même serait impuissant à sauver celui qui serait pris dans son tourbillon. Je sais,
les cieux crevant en éclairs, et les trombes, et les ressacs, et les courants. Je sais le soir, l'aube exaltée, ainsi qu'un peuple de colombes, et j'ai vu quelquefois ce que l'homme a cru voir. De la terreur des précipices liquides à l'horreur de l'océan qui s'embrase, la deuxième trompette de l'Apocalypse sonne puissamment. Le feu dégringole du ciel, les navires brûlent et coulent, les marins périssent, des lèvres de flammes dans les vagues mêmes se referment sur les corps. Saint Jean se détourne, horrifié, désolé. On devine la transparence des eaux et la puissance active des flammes. Le rivage, alors, devient un brasier. Sur la plage écarlate, un effroi incandescent. Eux, ils sont poursuivis par un drame dont on ignore l'identité, écartant les bras et allongeant les pédoncules qui leur tiennent lieu de jambes, tandis que sur le sable, un crabe colossal guette cet homme en commençant très doucement à déplier ses pattes pièges. Au rivage, ils attendent, la bête immonde, comme le simple pêcheur. C'est le plein été, la brume brûlante et blafarde blesse ses yeux comme un silex, tandis que l'ombre démesurément agrandie de cette roche matrice lui offre son berceau. Le soleil cuit et colore en tons de briques les mains et les visages. La brise constante des flots gonfle les voiles des barques de pêche inondées de soleil, l'odeur salée, le bruissement monotone des vagues et la presque fraîcheur de l'air au bord des mers ensoleillées. Rive d'une danse où le rythme de la valse est 1 et 2 et 3 voiles, 3 femmes, 3 paniers, 2 jeunes, une vieille et un tout petit au bras comme un point rouge qui babille. Le vent, le mouvement, ici c'est le blanc qui illumine une élégance effilée au parfum du siècle naissant. Les loisirs, au bord de l'enfance sage qui joue à pêcher, comme demain au bord de l'amour, qui joue à s'envoler et qui s'envole en plongeant au plus profond de l'immensité du rêve. I'd like to be under the sea in an octopus's garden. In a yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. Mers et océans, source de ces merveilles et jeux de l'esprit, coquillages et coraux dessinés en pierre dure, ou comment la nature dans ses formes sublimes les plus brutes devient art dans ses formes les plus audacieuses. Cristallisée en teintes de neige et de sel brûlant, la mer morte. Marchant sur les eaux, ou quasi, une bête souffre, brin de laine rouge aux cornes. Lorsqu'ils seront blancs, c'est que le temps accordé au pardon sera venu. S'il est alors encore vivant et capable de retrouver son chemin, il sera accueilli, abreuvé et nourri. Métaphore de la quête du spirituel, l'esprit et ses interrogations. Devant l'immensité, des figurines plutôt que des figures, qui nous tournant le dos, méditent. Homme libre, toujours, tu chériras la mer. La mer est ton miroir, tu contemples ton âme dans le déroulement infini de sa lame, et ton esprit n'est pas un gouffre moins amer. Tu te plais à plonger au sein de ton image, tu l'embrasses des yeux et des bras, et ton cœur se distrait quelquefois de sa propre rumeur au bruit de cette plainte, indomptable et sauvage. Vous êtes tous les deux ténébreux et discrets, hommes. Nul n'a sondé le fond de tes abîmes.
Ô mère, nul ne connaît tes richesses intimes, tant vous êtes jaloux de garder vos secrets. Dans la lumière douce et nacrée du nord, les marines de monsieur Seurat s'épandent calmes et mélancoliques, et jusque vers de lointaines chutes du ciel, monotonement clapotent. Loin des grands rochers noirs que baise la marée, la mer calme, la mer au murmure endormeur, au large, tout là-bas, lente, s'est retirée, et son sanglot d'amour dans l'air du soir se meurt. La mer aime le ciel, c'est pour mieux lui redire, à l'écart, en secret, son immense tourment, que la fauve amoureuse au large se retire, dans son lit de corail, d'ambre et de diamants. Et la brise n'apporte à la terre jalouse qu'un souffle chuchoteur, vague, délicieux. L'âme des océans frémit comme une épouse sous le chaste baiser des impassibles cieux. De lourds vaisseaux tirent silencieusement sur leur ancre. Le temps est suspendu un petit instant, mais infiniment étiré. Une lumière éclatante et grave à la fois, des tesselles d'or au bleu qui devient noir. La voile se penche, le ciel se tourmente, vite au port, la tempête arrive. Le clair-obscur devient dramatique en effet lumineux paroxystique. L'océan sonore palpite sous l'œil de la lune en deuil et palpite encore, tandis qu'un éclair brutal et sinistre fend le ciel de bistre d'un long zigzag clair, et que chaque lame en bond convulsif le long des récifs va, vient, lui éclame, et qu'au firmament où l'ouragan erre rugit le tonnerre formidablement. Ô combien de patrons morts avec leur équipage, l'ouragan de leur vie a pris toutes les pages, et d'un souffle il a tout dispersé sur les flots. Nul ne saura leur fin dans l'abîme plongé, chaque vague, en passant, d'un butin s'est chargée. L'une a saisi l'esquif, l'autre les matelots. Et peut-être les mâts, invitant les orages, sont-ils de ceux qu'un vent penche sur les naufrages, perdus, sans mâts ni fertiles îlots, mais ô mon cœur, entends le chant des matelots. Riders on the storm, riders on the storm, into this house we're born, into this world we're thrown. Chantent les trajectoires infinies des rêves des hommes, et comme l'âme d'un paravent subtil, ici, la danse d'une calligraphie de bambou, sur la page, ciel, montagne, mer et la plage de galets, dans l'esprit du lieu. L'esprit du lieu, une île-ville, Venise, où quand la mer devient lagune, et la lagune canot, comme les rivières de la cité, comme les miroirs de la belle, comme le soleil au front de la sérénissime, glissent les gondoles sur l'émeraude les eaux, et sur les quais, le soleil en topaze. Tandis que deux gosses, complices en leur jeu, sur un tout petit bout de plage, cueillent leur trésor, un coquillage, 3 cailloux brillants, un morceau de verre diamant. Au creux d'un coquillage que vienne l'heure claire, je cueillerai la mer, et je te l'offrirai. Y dansera le ciel, que vienne l'heure belle, y dansera le ciel, et un vol d'hirondelles, et un bout de nuage, confondant les images en l'aurore nouvelle, dans un reflet moiré, dans un peu de marée, dans un rien de mirage, au fond d'un coquillage, et te les offrirai. Dans un rien de mirage, sur un rien de reflet, dans les allées de l'enfance, voyage aux vagues de l'âme. Et la mer et l'amour ont la mer pour partage, et la mer est ta mère, et l'amour est ta mère.
L'on s'abîme en l'amour aussi bien qu'en la mer, car la mer et l'amour ne sont point sans orage. Celui qui craint les eaux, qu'il demeure au rivage, celui qui craint les maux qu'on souffre pour aimer, qu'il ne se laisse pas à l'amour enflammer, et tous deux ils seront sans hasard de naufrage. La mer de l'amour eut la mer pour berceau, le feu sort de l'amour, sa mère sort de l'eau, mais l'eau contre ce feu ne peut fournir des armes. Si l'eau pouvait éteindre un brasier amoureux, ton amour qui me brûle est si fort douloureux que j'eusse éteint son feu de la mer de mes larmes. J'ai vu des archipels sidéraux et des îles dont les cieux délirants sont ouverts aux vogueurs. Un très grand merci pour votre écoute. À lundi prochain, ce sera le 15 juin, dans notre collection La Récréation numéro 9, la petite dernière de ce printemps. Passez une bonne semaine et à lundi pour nous retrouver.